Oke teman-teman semuanya, edisi kali ini di kandang Sadani Bird Farm ada anis kembang yang sedang menetas 3 ekor ya teman-teman semuanya. Mohon doanya semoga bisa lolos seleksi alam sampai nanti panen. Oh ya, kami ingatkan lagi, seluruh hasil tangkaran di Sadani Bird Farm diperjualbelikan. Jadi untuk teman-teman yang berminat, silakan langsung saja hubungi kami.